Poème 428. Les amants du Vougeot. Face au Norrois, en ce début d'automne, glaçant, voyez-les, sur une plage pas fréquentée où de gros galets, épars et ronds, témoignent, à leur manière, dans la grisaille ambiante, brumeuse et de saison, qui tranche avec le noir des vêtements qu'ils portent, d'un monde lunaire à la dérive, qui serait venu, là, s'échouer. Captivé par un même point à l'horizon, hors cadre de la scène, qui échappera en conséquence à notre imaginaire, en aucun cas au leur, embelli par des projets partagés seulement par eux deux en catimini, leur regard deviné sous des paupières mi-closes se perd dans l'infini. Ô touchants amoureux, qu'en est-il de cet air par-delà le front de mer, propice aux échappées, enveloppé de brouillard que, sans cesse, vous fixez? Leurs cheveux, agités par les vivifiantes bourrasques qui sifflent en continu à leur oreille, bizarrement on les dirait se confondre en une unique chevelure, blonde, épaisse, léonine, qui ondoierait, semblable aux épis dans un champ de blé mûr, oscillant au souffle de la brise. Ah, comme je désirerais entrevoir à quel rythme, alerte ou non, palpite leur cœur a priori follement épris. Dans le silence de la grève déserte, quels souhaits formulent-ils dans les abysses de leurs pensées? Malgré les vicissitudes inhérentes à leur vie, seraient-ils parvenus, lors de leur balade sur cette côte bretonne, où rien ne vibre sinon leur chair frissonnante, où rien ne fuit sinon le temps assassin, à discerner enfin ensemble à cet instant combien ils n'ont plus besoin d'inutiles mots pour dire leurs ressentis, compris immédiatement par le fait d'être là, liés au milieu de nulle part, loin des calomnies et médisances, narines emplies des odeurs diodes portées par le vent, au milieu des embruns, enivrante fragrance. C'est vrai qu'ils semblent, métamorphosés à se griser, désenvoûtement de l'océan, invitations à maint voyages au long cours vers des îles ou criques où ils pourraient s'abandonner, havre de folles enlacements. Tout contre la poitrine de l'homme, douce, elle s'est plaquée, tandis qu'il a posé sa rassurante main sur son épaule. Dans cet austère endroit, sous le ciel plombé, irradié par les raies du soleil intérieur qui dévore leurs entrailles, ils ne pâtissent aucunement du tumultueux accueil de la baie, délaissés même par les marins, où les déferlantes se brisent sans effrayer personne. À les surprendre ainsi, échapper au sarcasme des bien-pensants coincés, contempteurs des passions, l'on devine que leur scrutateur visage s'est fermé un instant
aux dérangements du monde, aux droits et aux devoirs, à la rudesse d'un rivage, si peu hospitalier que nul ne voudrait songer à les déranger. Bien trop oppressant site, singulier no man's land, grisâtre et sablonneux, bien trop sombre paysage, linceul des navires disloqués. Est-ce une aube, un crépuscule? Qu'importe. En accord, ils cachent leurs émotions à notre petitesse, envahie de joie et de bonheur. Malgré leur physionomie impassible, de leurs yeux légèrement plissés, de concert vers le même lointain tournés, l'on devine émaner étrangement une lumière céleste. Elle les guide sur un même chemin, toutes leurs attentes comblées. Ils n'ont pas d'autre fin sur ce littoral sauvage, ils n'ont pas d'autre soif sur cette terre inhabitée que de vouloir se perdre dans l'union de leur être qui, par-delà les étoiles, filant dans l'univers, jouit de la grâce rare, dispensée par hasard, qu'apporte la certitude d'avoir croisé son autre, unique et salvatrice moitié, qui manquait à soi-même. Ouverts à tous les ports, ouverts à tous les quais, ouverts à tous les départs, toutes les arrivées, tous deux battent le rappel, sans que nous n'en sachions rien, de leurs émois complices, de leurs baisers volés, de leurs étreintes inavouées. Troublés par la force de leurs liens mis à nu, nous, envoyeurs attendris mais frustrés, nous voudrions leur ravir ce feu qui les embrase et attise leur incandescente union évidente à chacun. Oui, vivre un jour en un lieu, une fois, quelques mois, loin des villes et des bruits, des foules et des cris, cet amour idéal hors du temps. Par-delà la forte houle de la mer tempétueuse qui emporte les secrets des matelots disparus, par-delà leurs distinguées prestances et leurs habits, seyants mais ordinaires, qui n'incitent nullement à vouloir faire la fête, l'on pressent néanmoins, bien qu'en cette arrière-saison les hautes vagues les impressionnent, qu'en rêve ils se sont déjà embarqués sans hésiter pour Cythère. Alors, nos corps racornis, nos esprits bien mesquins, l'on reste soudain pantois, amer et triste de comprendre qu'on ne naviguera jamais toute voile dehors vers cet Éden enchanteur. Dites, qu'êtes-vous devenus aujourd'hui où la lune grise sur vous n'a plus d'emprise, jeunes amants jadis éperdus? Deux oiseaux de paradis à la haute branche d'un séquoia dans les cieux qui se pavanent et gazouillent, gracieux, dans nos mémoires, pour toujours, nos hôtes. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 1er et le 5 avril 2020.